أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge with Allah from Satan the outcast. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. But those who believed and did good deeds will be admitted into gardens beneath which rivers flow, to remain therein forever, by leave of their Lord. Their greeting therein will be peace. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Do you not see how Allah presents a parable? A good word is like a good tree, its root is firm, and its branches are in the sky. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. It yields its fruits every season by the will of its Lord. Allah presents the parables to the people, so that they may reflect. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. And the parable of a bad word is that of a bad tree, it is uprooted from the ground, it has no stability. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Allah gives firmness to those who believe, with the firm word, in this life, and in the hereafter, and Allah leads the wicked astray. Allah does whatever He wills.